Assalamualaikum warahmatullah. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam satu bahasa, salam satu Nusantara. Kembali jumpa lagi dengan saya, Junaidi. Pada jumpa kali ini saya akan mereaksi sebuah video dari saluran YouTube Tren Republika, di mana di dalam video tersebut menyebutkan bahwa bahasa Melayu diambang kepunahan. Tidak banyak basa-basi, yuk kita sama-sama simak video ini. Walau akarnya dari bahasa Melayu, bahasa Indonesia justru berkembang lebih pesat dibanding bahasa Melayu itu sendiri. Ini karena bahasa Indonesia bersifat lebih terbuka dan adaptif. Faktor lainnya, tentu saja sikap negara Indonesia yang sangat jelas, yakni menempatkan bahasa Indonesia dalam posisi yang tinggi dan kokoh dalam konstitusi, serta menjadikan bahasa Indonesia sebagai bahasa ilmu. Adapun bahasa Melayu tampaknya semakin layu di sejumlah negara. Seperti yang sering kita bahas, bahasa Melayu di Malaysia terkesan sulit berkembang, bahkan semakin terpinggirkan. Padahal, di negara ini bahasa Melayu dinyatakan sebagai bahasa kebangsaan. Masalahnya, bahasa Melayu di negara ini lebih dijadikan sebagai bahan propaganda politik. Tujuannya sekedar untuk menyenangkan orang Melayu dan bukan untuk benar-benar menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi dan bahasa ilmu. Di negara Singapura, bahasa Melayu lebih mengenaskan lagi. Kaum Melayu yang menjadi minoritas di negara ini belakangan malah mulai beralih ke bahasa Inggris. Begitu pula yang terjadi di Thailand. Bedanya, bukan bahasa Inggris yang menggusur bahasa Melayu di sana, melainkan bahasa Thai. Soalnya, bahasa Thai menjadi bahasa resmi negara Thailand. Nah, bagaimana cara mengangkat lagi bahasa Melayu? Terus terang, kami tidak mempunyai gagasan yang jitu mengenai hal ini. Yang jelas, memaksakan label Melayu pada bahasa Indonesia bukanlah solusi dan tidak mungkin. Amat mustahil. Sebab, hal itu akan menabrak konstitusi Indonesia dan mengingkari Sumpah Pemuda. Selain itu, bahasa Indonesia selama ini berkembang pesat justru karena menanggalkan sifat Melayu atau kemelayuan. Itulah teman-teman ulasan dari tim kami. Nah, berikut ini ada video menarik mengenai keadaan bahasa Melayu di Thailand. Yuk langsung kita simak aja ya. Berikut ini adalah keadaan bahasa Melayu di Thailand Selatan seperti digambarkan oleh Astora Jabat. Beliau adalah mantan penulis yang cukup terkenal. Nama Astora Jabat amat dikenal di Malaysia pada era Mahathir Mohamad. Bahasa kita, bahasa Melayu kita ni, kita lupa dah tak besar setara mana. Kacau nak kacau siapa boleh takut tonteng. Saya amat bersetuju dengan pandangan YB Kuhing Jawahatan daripada Parti Ummah yang mengatakan bahawa orang Melayu petani tidak sedar tentang kebesaran dan kehebatan bahasa Melayu. Kuhing berkata ramai orang Melayu petani bersungguh-sungguh mengajar anak mereka supaya belajar bahasa Thai, tetapi sebaliknya mereka tidak melakukan perkara yang sama supaya anak mereka belajar bahasa Melayu. Menurut Kuhing, dia tidak menentang anak orang Melayu petani belajar bahasa Thai, tetapi pada waktu sama dia mau anak orang Melayu petani itu belajar bahasa Melayu juga, kerana bahasa Melayu adalah lebih penting dalam konteks ASEAN dan Asia Tenggara. Bahasa Melayu adalah bahasa yang dipergunakan di kebanyakan negara ASEAN dan Asia Tenggara, sedangkan bahasa Thai hanya untuk Thailand sahaja.
Dalam 5 menit 212 kali ini saya akan berkongsi dengan anda pengalaman pahit pribadi menyaksi anak bangsa sendiri di Patani Selatan Thailand membunuh bahasa Melayu sedikit demi sedikit. Para pembunuh bahasa terbesar ASEAN dan Asia Tenggara itu bukan orang biasa di kalangan rakyat, tetapi mereka golongan berpendidikan dan mereka yang ada kedudukan dalam masyarakat. Apakah sesuai ditulis dengan bahasa Thai saja pada makam Raja Patani seperti di dalam video ini? Apakah masuk akal ditulis dengan bahasa Thai saja pada makam 3 raja wanita Agung Patani ini? Kerja perosakan dan tidak bertanggung jawab ini bukan sahaja mengenepikan bahasa Melayu yang merupakan jati diri orang Patani, tetapi dianggap tidak menghormati para raja wanita dan bumi Patani yang melahirkan raja wanita paling ramai di dunia. Koperasi Islam Patani yang merupakan pertubuhan keuangan orang Islam di Patani di selatan Thailand turut mengenepikan bahasa Melayu. Ramai penduduk menyatakan tidak puas hati dengan kecuaian yang dilakukan oleh Koperasi Islam Patani itu. Tidak kurang cuainya Universiti Patani yang merupakan satu-satunya universiti orang Muslim di Patani. Saya bukan taksub kepada bahasa Melayu dan menentang penggunaan bahasa Thai dan mana-mana bahasa asing. Saya sendiri mengguna 6 bahasa, tapi penggunaannya pasti tepat dengan suasana dan tempat. Sebagai contoh, dalam masyarakat dan khalayak Thai, kita bercakap bahasa Thai. Dalam masyarakat dan khalayak Melayu, kita mengguna bahasa Melayu. Dalam masyarakat dan khalayak Inggris, kita bertutur dalam bahasa Inggris. Begitu yang perlu kita lakukan. Orang Melayu yang mengutamakan bahasa bangsa lain dan meninggalkan bahasa sendiri perlu malu kepada para peniaga Cina yang menggunakan bahasa Melayu tulisan Jawi pada papan nama kedai mereka seperti dalam video ini. Kegilaan bercakap dalam bahasa Thai dalam masyarakat dan khalayak Melayu menjadi satu fenomena menonjol dilakukan oleh ramai cerdik pandai di sini. Mereka menyampaikan ucapan atau berceramah dalam khalayak Melayu dalam bahasa Thai. Malah ada juga pensyarah Universiti Islam yang menyampaikan khutbah dalam bahasa Thai di masjid yang penuh dengan orang Melayu. Begitulah malapetaka terhadap bahasa Melayu dilakukan oleh sebilangan besar cerdik pandai Melayu di bumi Patani. Kemungkinan besar bahasa Melayu akan terhapus di bumi Patani seperti yang telah terjadi kepada wilayah-wilayah Melayu yang telah berjaya disiamkan seperti Singgora, Setol, Legor, Krabi Terang, Phuket, dan... Oke teman-teman, baru saja kita sama-sama simak video yang sangat menarik ini. Jika teman-teman suka dengan video ini, silahkan beri komentar yang positif. Mungkin itu saja yang kami mau sampaikan. Sampai jumpa di video selanjutnya.